Selamünaleyküm. Hoş geldin. Çalışmaya başlayalım o zaman. Her yıl düzenli bir verim alabiliyoruz. Bunun bir arsız yönü var demek. Evet. Güzel ama bu verimi çok güzel de bunun şeyi düşüktür ama randımanı. Randıman da düşük. Yağsız Biraz yağında geliyor. Ama yürümeye vereceğim. Fındık bırakmayın ha. Çok uygun güzel bu. Evet. Arkada gider. İşte çotan bir şey bu. Üçlüsünü